strike guys. Malah strike patin, ternyata ada patin liar di sini. Ambon, rezeki pagi, mantap. Oke, kita geser lokasi guys, karena sudah terganggu tadi strike besar. Kita geser ke belakang, mundur sedikit. Kita coba di spot ini, mudah-mudahan ada strike. Berangkat Mas Koni. Waduh, Masya. Masih spot yang sama dengan pelampung yang berbeda, putus guys. Akhirnya terangkat, terciduk nila, ternyata guys, nilawati. Mencongkel mata ikan. Patin babon. Nak sebutnya.
akan